Ha upéi mba'éicha reime, mba'éiko pejapo ko pandemia-pe. Peẽ che recháva che hentekuéra, ajerurese peẽme ikatu hag̃ua chepytyvõ pembohasa ko ko che canal réra enterovévape ikatu hag̃uáicha ojehai ha oñekuaave hag̃ua hikuái ñane ñe'ẽ guarani. Entonces nde oimea che recháva ikatu ikatúrõ rehai ape iguýpe. Ikatu rehai ae mba'épa nde rejerure agueru hag̃ua peẽme pehecha hag̃ua. Che mba'éichako ndekuaái mba'eichagua mba'eichaguápa peẽ peguereko ndakatúi pendegueraha tenondévo. Entonces peẽ pehaírõ mante che ápe ahecháta mba'épa peẽ peipota agueru ko canal-pe peẽ pehecha hag̃ua. Entonces avy'aiterei peẽ che gentekuéra peime ápe, Ñandejára tapenderovasa moõpa peimehápe pende aldea-pe. Ha nda'areiete ñande ñag̃uahẽ jeýtama ñaimepa jeýtama oñondie ko'ãva mba'asy ohasapa va'erã. Entonces nde tekotevẽ rejerovia Tupãre ikatu hag̃uáicha ou ñandéve mba'e porã tenondéva. Entonces che avy'aiterei ápe reimeháre ha emondo kóa rerekórõ nde grupo WhatsApp-pe mba'e umi ne gentekuérape hikuái porque heta umi karaikuéra ha'ekuéra upéichape la ha'ekuéra ha'ekuéra oñopytyvõ heta hikuái ogana inscrito hengo ha'ekuéra. Entonces che upévare ajerure peẽme tezia peẽ peikuaáva guarani ikatu hag̃uáicha pemondo che canal ramoite pende grupo da familia-pe ikatu hag̃uáicha upépe ohecha ha'ekuéra ojehai ave ápe ikatu hag̃uáicha ñande ñañomombarete ko ko pandemia-pe. Entonces avy'aiterei ha abrazo ñañoambarete peẽme ha upeichaite japyta. Entonces arúta peẽme ko'ág̃a ko'ẽmbuérõ rupi aguerúta peẽme otro otro tembiaporã jepe pehecha hag̃ua, ta. Entonces imaporã peẽme peheja pende like he'i karaikuéra. Entonces é isso. Tchau.